Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva fó pose ba Lobato da Costa nu'udar vokál 1 husi membru Konsellu Administrasaun Portu Tibar, deskulpa, Portu Timor-Leste, APORTIL IP. Ohin, no serimónia toma pose ne'e, membru Konsellu Administrasaun APORTIL nian kompletu ona, kompostu husi señór prezidente, vogál tékniku, ne'ebé mak ohin pose, no mós vogál finansas. Entaun, ba futuru, hanoin, vogál, membru konsellu sira-ne'e bele servisu ema ekipa, oinsá maka bele lori papél APORTIL ne'e ba oin, ohin ha'u-nia orientasaun ba sira, prioridade ba sira, oinsá maka bele rekolla dívidas pendentes sira, liuliu husi ita-nia ajénsia marítima sira, ne'ebé maka durante ne'e servisu iha parte governu, parte autoridade, ita fasilita sira, fasilita ho regra. I sira hala'o sira-nia atividade, i depois atividade ekonómika, sira mós tenke kumpre kofre Estadu. I se iha liubá dívidas pendente sira ne'ebé mak iha, aproxima 5 milhões, mas ho iha mandatu prezidente anteriór konsege rekolla 3 e tal milhões ba kofre Estadu. Agora sei iha nia restante ne'e, aproxima 2 e tal milhões, ne'e maka sai programa prioridade ba sira para oinsá maka rekolla rapidamente ba kofre Estadu, tuir regra sira ne'ebé mak iha.